Tub thiab nyab muab txiv yawg ev mus pov tseg rau tim hav zoov. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, nyob rau hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm yuav rov qab coj los mus tham ib zaj dab neeg uas txaus tu siab kawg nkaus li. Es xav kom peb sawv daws mloog tag es peb tsis txhob xyaum li zaj dab neeg no, ces cia rau kuv muab pib li nram qab no. Ces txawm nyob rau xyoo 1979 ntawd, ces txawm muaj ib khub niam txiv nkawd mus yuav tau ib tug nyab los rau nkawd tus tub. Ces txawm nyob nyob los tau tsis ntev rau tom qab ntawd ces tus leej niam txawm mob mob ces tus leej niam txawm tuag lawm lauj. Ces tseem tshuav tus leej txiv nrog rau tus tub thiab tus nyab nkawd nyob lawm xwb. Ces twb nyob nyob los tau ntau lub xyoo, tus leej txiv twb los laus twb 60 70 xyoo ntawd lawm. Ces niaj hnub mob ntsuj ntsuav niaj hnub nkag rau ub rau no xwb, yeej pab tsis tau tus tub tus nyab ib qho dej num dab tsi li. Ces tus tub tus nyab niaj hnub mus ua teb, ho tus leej txiv ces niaj hnub nyob pw rau hauv tsev. Ces tus leej txiv twb tawm mus tsis txog rau nraum tej qab vaj tsib taug li na. Ces thaum no tus tub tus nyab niaj hnub mus ua teb, ces tus nyab niaj hnub yws rau tus tub lauj. Txawm hais rau tus tub hais tias, Koj txiv niag thauj laus ntawd mob mob qis qis neeg li, kuv tsis xav pom thiab tsis xav ntsia thiab noj mov tsis nqis li lawm. Yog koj kam no wb muab nws ev coj mus pov tseg pob tim lub niag qab tsua tid los pob. Ces tus tub thiaj li hais tias, Ob, koj niam, nws yog kuv txiv na, txawm nws muaj muaj mob los nws nyob nws, nws twb tsis ua li cas rau wb ne. Es kav liam tsis txhob ua li ntawd tsam ib pliag wb npam os. Ces tus nyab thiaj li hais tias, Koj txiv, tab sis niag laus laus qis qis neeg es kuv laj laj ntsia li lawm. Seb koj yuav yuav koj txiv los seb koj yuav yuav kuv xwb los mas. Yog koj yuav kuv ces wb cia li ev niag thauj laus ntawd coj mus pov tseg pob tim lub niag qab tsua tid xwb. Ho yog koj yuav xaiv niag thauj laus ntawd ces kuv yuav tsis nrog koj nyob, kuv yuav khiav na. Ces tus poj niam niaj hnub ua loj ua lug lauj, ces ua ua rau tus leej txiv uas yog tus tub ntawd nyuaj siab tag li. Ces thaum no tus tub tsis pom qab yuav ua li cas li, ces tus tub thiaj li hais tias, Koj niam, yog tias koj ua heev tag npaum li ko lawm, es tsam ib ntsis wb ev kuv txiv mus pov tseg es kuv txiv yuav nug hais tias wb ev kuv txiv mus dab tsi, es koj ho yuav teb li cas? Ces tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, cas koj yuav mus ruam ua luaj li na? Yog ev nws mus pov tseg nws tseem nug thiab ces koj kuj hais tias yog mus nrhiav liaj nrhiav teb tshiab, es koj ev nws mus saib no xwb los pob. Ces ob niag txawm sib tham sib tham, ces tus txiv thiaj li hais tias, Koj niam, cas koj yuav mus ua heev tag npaum li na? Ntawd yog kuv txiv yug kuv tiag tiag lawm, kuv yeej ua tsis tau li ntawd li os. Nyob ntawm koj, yog koj tsis ntshai npam los koj ua koj xwb los mas. Ces tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, koj tseem hais dab tsi li ko na? Niag thauj laus ntawd niaj hnub mob ntsuj ntsuav, rau quav da zis es kuv laj laj tu na. Yog koj tsis ev nws coj mus pov tseg ces kuv yeej yuav tsis nrog koj nyob li hos, kuv yeej yuav khiav mus kuv niam kuv txiv xwb. Ces ua rau tus txiv uas yog tus tub ntawd nyuaj nyuaj siab lauj, ces thiaj li hais tias, Nyob ntawm koj xwb os, kuv tsis pom qab yuav hais koj li cas lawm. Ces ob niag txawm npaj muaj ib tag kis sawv ntxov ntxov, nkawd tseem muab kiag leej txiv ev ntag na. Nkawd tseem muab leej txiv ev ev ib tav su dua mus txog ntua rau pem tim lub qab tsua, mas tej niag pob txha tsiaj thiab pob txha neeg ces pawg lug xwb lauj. Ces nkawd txawm muab leej txiv ev kiag mus rau tom ntej, ces txawm muab leej txiv txo kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces tus tub thiaj li hais tias, Txiv, koj nyob tej ntawm no es nyab wb mus rau nram kwj ha nrad mus cev qhov dej los rau peb noj su. Ces tus leej txiv tsis paub dab tsi, ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Ua li los mas, es txhob mus ntev ntev os me tub, tej no hav zoov laus xwb es kuv tsis tau luag li os. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd txawm los lawm lauj. Ces thaum no tus leej txiv twb tos tos thaj tsam li 4 moos 5 moos ntawd, kab noog tej twb quaj zom zaws lawm los yeej tsis pom tus tub tus nyab los qhov twg li lauj. Ces thaum no tus leej txiv mam li xav zoj hais tias ntshe yog ob tug me nyuam ntawd coj kuv tub mus nrauj zoov tuaj mus pov tseg lawm ntag lauj. Ces thaum no leej txiv mam li pib txhawj, ces mam li pib nkag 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 mus txog rau tom ib lub niag hauv paus ntoo qhuav, ces nws thiaj li nkag mus nyob hauv lub niag hauv paus ntoo qhuav hauv. Ces thaum no tsaus ntuj zuag lawm lauj, ces tus leej txiv ntshai ntshai tag kev. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li thov tswv teb tswv chaw thiab thov lub ntuj pab lauj, pab kom tsis txhob muaj tsiaj phem los ua phem rau nws lauj. Nws yeej tsis xav tuaj txog rau ntawm teb chaws no, tab sis twb yog tus tub thiab tus nyab siab phem siab tsis zoo, es coj nws tuaj tso tseg no es cia li khiav rov qab mus tsev lawm xwb. Es thov lub ntuj lub teb pab kom tsis txhob muaj dab tsi los ua tau li cas rau kuv. Ces nws tseem khooj khooj rau hauv niag hauv paus ntoo ntawd ib ntsis, ces nws sab sab ces nws txawm tsaug zog lawm. Ces ua li cas nws txawm cia li npau suav pom ib tug txiv neej plaub hau dawb paug kwv rawv tib rab maum txuas los txog ntua ntawd ntag. Ces txawm cia li hnov kiag niag txiv neej uas plaub hau dawb paug ntawd hais tias, Ua, leej twg es tseem yuav tuaj mus pw rau kuv teb chaws no ne? Ces tus leej txiv thiaj li teb kiag hais tias, Ub, thov txim lauj, kuv yeej tsis xav tuaj txog rau ntawm tej no thiab kuv yeej tsis muaj ko taw tuaj txog li. Tab sis vim yog kuv tus nyab thiab kuv tus tub nkawd siab phem siab tsis zoo, es nkawd muab kuv ev tuaj pov rau ntawm no es nkawd cia li khiav rov qab lawm. Thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv lauj. Ces tus yawg ntawd thiaj li tias, Ub, yog li ntawd puas yog? Kuv mas yeej tsis pub leej twg tuaj txog kuv thaj chaw no, yog leej twg tuaj txog lawm mas yeej tsis dim rov qab li. Tab sis zaum no kuv yuav tsis ua li cas rau koj. Kuv yuav cia koj rov qab mus tsev, tab sis koj yuav tsum hais kom tau koj tus nyab thiab tus tub tuaj ntsib kuv nawb. Ces tus yawm txiv uas plaub hau dawb paug ntawd txawm cia li muab kiag nws rab txuas cuam kiag rau tom hav fab, ces nws txawm taug kev ncaj qha los mus rau ntawm tus yawm txiv ntawd, ces txawm los mus plhws kiag tus yawm txiv ntawd txhais ko taw, ces tus yawm txiv ntawd thiaj li tsim dheev los. Ces ub, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti xwb ho pw rau puag tom hav zoov lauj. Ces thaum no ces txawm ntshai ntshai tas zog yeej pw tsis tsaug zog li lauj. Ces nws txawm nyob nyob ib hmos kaj ntug, ces nws mam li nkag nkag tawm lub niag qhov ntoo los, ces ua cas thaum nws nkag nkag los txog sab nraum no ua cas ho tsis tshua mob ko taw lawm. Ces nws mam li maj mam sawv ua cas zoo li nws txhais ko taw zoo lawm tiag. Ces nws thiaj li mus xawb xawb tau ib tug pas los mus dig, tsam ib pliag mus kev ces ho lam ntog thiab. Ces nws thiaj li dig tus pas ntawd nrhiav nrhiav kev los mus ib hnub, yuav luag tsaus ntuj ces nws mam li los mus txog tsev na. Ces thaum no tus nyab pom ces tus nyab thiaj li hais rau tus tub hais tias, Koj txiv, koj sim tawm tuaj saib seb ua cas niag tsov tom laus ntawd twb mus ua tsov qub tsov quav lawm, ua cas tseem los mus txog rau ntawd thiab? Tsis yog nws ua dab ua ntxoog los los? Ces tus tub thiaj li mam tawm tuaj mus saib ua cas txawm pom nws txiv los tib tug khov kho ho nrig ib tug pas los thiab ntag. Ces tus tub thiaj li xav zoj, Ub, ua cas tseem los mus txog tod thiab ne? Tos tib pliag kom nws los mus txog es wb mam nrog nws tham seb yog ua li cas. Tib pliag ntawd ces nkawd txiv los mus txog ntua. Ces leej txiv thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, ua cas neb mus siab phem tag npaum li, es neb muab kuv coj mus nrauj zoo rau puag tid es neb cia khiav los lawm, cas neb siab phem ua luaj li? Ces tus tub thiaj li tias, Txiv laus, thov txim lauj, twb yog nyab wb mus ce dej ces thaum wb ce tau dej ces wb txawm cia li tsis nco qab txoj kev los mus rau pem koj lawm. Ces wb txawm tsoo tsoo los mus tshwm rau txoj kev ces wb thiaj li los rau tom zos no tso, mam li rov qab los mus nrhiav neeg es peb mam li rov qab tuaj mus nrhiav koj no. Tab sis koj twb ho los txog rau ntawm no lawm ces zoo kawg txiv. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li dag tus tub tus nyab hais tias, Me tub thiab me nyab, nag hmo neb muab kuv tso tseg rau puag tim qab tsua tid lawm, ces txawm muaj ib tug yawg plaub hau dawb paug ho hwj txwm dawb paug, nws txawm los coj kuv mus saib lub qab tsua ntawd mas nyiaj thiab kub mas ntau li ntau puv nkaus lub qab tsua ntawd li. Ces nws hais tias nws cov nyiaj ntawd swb swb tag kev li ces nws tsis yuav lawm, es nws xav kom kuv ev los tab sis kuv niag laus muaj mob lawm es kuv thiaj li rov qab los mus hais neb mus ev coj los mus siv. Ces thaum tus tub thiab tus nyab nkawd hnov dheev li no ces nkawd txawm zoo zoo siab ces tus nyab twb sawv tsees lawm ntag lauj. Txawm mus nrhiav tau ob lub kawm loj tsis loj ces txawm hais kiag rau tus tub hais tias, Koj txiv, ev lub kawm no es wb mus tam sim no. Mas nkawd twb tsis xav ua suab twb tsis xav hais nrov tsam ib pliag ho muaj neeg nyob ze ntawd hnov thiab ntag. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd thiaj li rau siab ntso mus ti nkaus rau puag tim ub niag qab tsua puag tid ua li cas pom pob txha neeg tej ces pawg lug xwb lauj, twb tsis pom ib qho nyiaj ib qho kub nyob rau qhov twg li. Ces thaum no tus tub thiaj li tig kiag mus saib tus nyab no ua li cas tib tug ntsej muag qhuav zus ho laus zus, ho tej ntsej muag tej ces khaub ncaug nrog zig xwb. Ces tus nyab txawm hais rau tus tub tias, Ab, koj txiv, ua cas kuv txawm cia li zoo li no lawm os? Kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm koj txiv, es ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis txog tsev lawm lauj. Ces tus txiv saib ua li cas tus poj niam cia li zuav zog ua ib pawg rau hauv av lawm lauj. Ces tam sim ntawd tus leej txiv cia li tso sa ntws tsoo rov qab los mus tsev lauj. Tus leej txiv txawm khiav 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 mas hnov tej lub niag suab txawv tsis txawv tuaj puag tom qub qab tuaj lauj. Ces txawm hnov qw qw ib ntsis ces mloog zoo li yog ib lub suab neeg hu puag tom qub qab tuaj lauj. Ces nws txawm khiav khiav los mus txog ntua ntawm nws leej txiv lub tsev, ces leej txiv thiaj li tias, Me tub, ua li cas rau koj cas koj yuav khiav cuag li koj los? Ces tus tub thiaj li tias, Ub, txiv laus, ntshe yog siab phem dhau es tsis hlub koj es thiaj li zoo li no lawm. Nyab ces yeej los tsis txog tsev lawm lauj. Ces tus tub hais li no tag nrho xwb ces tus tub cia li vau kiag ntawm leej txiv xub ntiag cia li tuag kiag rau ntawd lawm ntag. Ces cia li muab tus tub coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag ces thiaj li muab tus tub coj mus faus lawm. Ces tom qab ntawd tus leej txiv tes taw tej kuj khov kho ces nws kuj rov qab los mus khwv tau rau nws noj lawm. Es zaj no kuj yog ib zaj uas luv luv xwb es kuv kuj muab tham los mus xaus li no es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab dua.